personn nepli kapav ed mwa. Mwa ki napa merite saki to pe mazine. Sinon to ti pou vire, nou ti pa dir seki nou'nn arive. Ben, écoutez, la Flamme des Jeux va commencer 10 jours avant le 19 juillet. Donc, le parcours a déjà été déterminé à travers Maurice. Il vous sera communiqué, bien entendu, sous peu. Mais c'est un joli parcours avec énormément de participants et, bien entendu, avec des animations dans les différents endroits de l'île pour pouvoir arriver à créer le buzz, encore une fois. Donc, non, ça va être magnifique, ça va être magnifique. Konpetision. E ou kone, enn atlet, so preparasion, li imans. E la, aktielman, nou ena bann atlet ki pandan lasemenn leve 5 er dimatin, vann minister pase, pran zot, amenn zot. Par exanp, bann ki fer natasion, bann badminton, bann badis, zot pe fer sa. Antrene de fwa par zour ziska tanto for tar, e se boukou defor, se boukou de sakrifis. Kan dimoun pe amize, zot, zot pe bizin repoze, parski landime ena konpetision, ena tou sa bann zafer la. E se pou sela ki li inportan ki lapopilasion morisienn, zot soutenir nou bann atlet. Nou pa pas remark, nou pa kritike, me nou donn zot kouraz, nou donn zot konfians e nou dir zot manz ar li. E mintnan, misie le minis, ki mesaz ou ena pou lapopilasion antan minis de la Jeunesse et des Sports? Ben, dabor, mo bizin dir mersi a tout lekip. Mo bizin dir mersi a tout lekip parski Stéphane Toussaint tousel, li pa pou kapav fer gran zafer, mem si li apel Toussaint, hein, li pa pou kapav fer gran zafer. Me ena enn lekip formidab, ke se swa o nivo di minister, tou lezofisie di minister, ena plizier ki la. Deza, mo dir zot mersi pou le travay formidab. Il y a le CEO du COJI, avek tout son ekip ki fer enn travay imans, enn gro, gro, gro travay imans, e mo dir zot tou mersi. Nou ena bann partner kouma le Club Maurice ki la pou soutenir tou nou bann demars, nou bann atlet, tou nou bann travay. Mo dir zot mersi.